Halo, ini saya mau ngasih tahu cara mengobati ayam yang ngorok atau grok-groken. Ini caranya, yaitu adalah menggunakan bahan yang sangat mudah dicari. Bahannya yang pertama minyak kayu putih. Ini minyak kayu putih dan bulu ayam sudah rontok. Cara mengobatinya yaitu adalah kita tuangin minyak kayu putih ini ke bulu. Ini kalau sudah dituangin, kita orokkan ke sini. Ini cara paling efektif. Ayam akan mengeluarkan seperti liur. Nah, ini cara paling efektif ya. Oke, setelah kita korokkan, kita bersihkan. Ini kita bersihkan. Setelah itu kita korok lagi maksimal 3 kali ngorok. Ini bersihnya jangan pakai air ya, pakai ini saja, kain. Nih. Setelah itu kita kasih lagi. Ini kita korok lagi. Ini sangat berbahaya sekali. Ini setelah ayam sudah dikorok, kita kasih ini tenggorokannya, kita kasih ini. Oke, kita tunggu dalam waktu seminggu, pasti sudah sembuh ini. Lakukan rutin setiap hari, pokoknya pagi atau sore
itu pokoknya setiap hari. Terima kasih.